selalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagolo. Kini kami sadang barado di lokasi Buru Alek Sawah Pulau Binjai, Lubuak Jambi, Kecamatan Kuantan Mudik. Dan mudah-mudahan Ado Kajaran bisa menghibur hati dunsanak yang sadang menonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak menonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Selamat menyaksikan. Tolong saba, yo. Salanjuiknyo, tim 612 Sungai Lansek. Saba dulu, saba, yo. Barek risiko tu mah, yo. Tolong sabar. Tolong sabar, yo. Sabar. Lambuik. Lagi lah, lagi lah, lagi lah. Buka lah, buka lah. Eh, siapo tu? Agiah, agiah urang lalukan, agiah urang lalukan. Jauah lah panjang bali mana? Pas, ai, kasih lewat, kasih lewat, kasih lewat, kasih lewat, kasih lewat. Kasih lewat. Mas, Bang, Bang. Keras dia lah. Yo, sanak. Kini kami manunggu kajaran dunsanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Iyo, dunsanak. Oh, bak kecek urang, malang tak dapek ditulak, mujua tak dapek diraih. Kecek malang mujua, sanak, kecek mujua malang. Baa ka mujuanyo? Mujuanyo untuang lah masih bisa jo dunsanak manonton channel Mak Bangkeh. Kuah. Jam 3 kapatang, pai baburu jam 3 sore, pai baburu kami ka Lubuak Jambi, baburu alek. Tonyo malang tajadi kecelakaan jalan. Alhamdulillah, lai salamaik, mungkin berkat doa-doa dunsanak. Itu juo dunsanak yang telah mangirim komen atau manelepon ka ambo lansuang. Ambo sangat tarimo kasih. Ruponyo lai banyak juo nan ibo jo Mak Bangkeh. Dari Mak Bangkeh, Mak Bangkeh doakan semoga umua panjang, rasaki murah, dapek juo kebaikan dunia akhirat andaknyo. Yang diridoi Allah juo lah andaknyo, dunsanak yo. Tentang dunsanak yang telah mangirim komen yang begitu baik, sarato manelepon kapado Mak Bangkeh. Saya sekali lagi dunsanak, semoga dunsanak dapek kebaikan dunia dan akhirat andaknyo. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya, terima kasih dunsanak ya. Tampaknyo lah ado kajaran, sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Seru. Bedonyo tabukak kini nyo kamari. Kalau dak ko tibo lamak. Kunang. Siko ma ado kandiak ketek ni teh. Nan ketek kandiak ni teh siko tadi. Urang jauah-jauah tu dapek nu kan, ya. Gadang kandiak. Alah, alah. Yo gadang, yo gadang.